Onak kanduang sibiran tulang, buah kasiah timbalan nyawo. Dangakan malah nyato-nyato, simak kan kato ciek-ciek. Ayah na ingin bawa siat barisi pasan jo amanah, ujuknya pitaruh ayah. Nan satitia usah lupokan, kok sabarih ijanlah hilang, ganggam ari paci atagua. Kok siang jadikan tungke, malam ambiaklah kapakalang, pidoman patang jo pagi. Tak kalau masuk da ulunya, awam mulai insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lawi menggilo, patuh tongga gilek basa buang, kalam dan bukan alang-alang. Hanyalah Allah pagantuangan, indah kemanung kemanggapai. Dek lamo lambek badayuang, sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualau. Kalah turun sawah dibuang, malah buah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun, mandi darah sekujua badan, balepong ayah ketuban. Kakinya malajang-lajang, taganggam tangan dan duo, bunyi pakiak sepenuh kampuang, cando pandeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia, nan laia ke bumi Allah nangko, laia serato juntuangnya. Adapun tujuan mengkasuinya, mangko jodarah samutibo lambang barani laya batin. Sirah hati pakai pangana indak menaruh gamang takwi. Mengapa tangan suokida mandongka menyipak-nyipak, itu maana orang baga. Medan galanggang nanyo hadang, parang nan tidak kunjung usai, nan ba ibarat buah pantun. Opak sandaran badia panembak unggan di muaro, nan ba ombak parang jopasia musim pabilo kalarainya. Pakiak bukan sembarang pakiak, sorak kumando dilewakan ibarat badia jomariam tando nagari dalam parang. Mako padu hakikatnya nak, idui adalah perjuangan. Tiok pejuang bahkan tak manang, kemenangan janjang ke istana menuju takhta di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja, badaulat di muka bumi, Allah mana menobatkan. Ini ja'ilum fil ardi khalifah, aku jadikan kalian sebagai penguasa. Untuk itu ayah pesankan nak, usah menjadi raja kalah ataupun rajo si patokah. Nan bajalan manakuna-nakua, nan mengecek tetagun-tagun, ragu gamang takwi joganta, hilang banso punah martabat. Idui menjadi sarok balai, menambah gantang patanaan menyamak dalam negari. Patui banawa angkatawina, idui nangko indah lalamu. Dunia hanya sekijok matu, nan bak lagu sejamang sudah. Caliaklah contoh jo ibarat. Masuk layar disambui azan, lah mati diantar dek sembayang. Antaro azan jo sembayang, disinang kamat dibacokan. Hingga itulah jatah hidup. Bakato Muhammad Iqbal, apalah kato dek beliau. Umur bukan ukuran masa, hidup bukan takaran zaman. Sehari singa dirimba, 1000 tahun bagi si domba. Mako jadikan diri yang singo yuang bakwaso dirimbo rayo. Biasa jamang memerintah, awak menjadi khalifatullah. Sebentar tapi berkesan. Makna menjadi singo nak, bukan menggadang bakato dareh, bak kita bulah di tangan, malasau bak kandak surang. Bukan bak itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang.